chifukwa maziwa kuti land yochokera pancheu paja mukayangana vegetation ya mapeza kuti kuli mitengo ya ing'ono that's a sign yokuuzani kuna kuti kumene kuchako kuli gold ekaeka. That is why mapeza museu muja muli miyala timati terrazzo and the like. It's a sign yokuuzani kuti geographically pasipo pali treasure. Now mukapita ku archive, national archive, mukapeza kuti land image imachoda Queensland. Imachoda Queensland. I'm giving you this an assignment kuti mpite mungafufuza mukapeza kuti land yoseja kwafika pakana msinje wa Lusung kumwanza imachoda Queensland chifukwa kuti malo amaja anali reserved for queen ana ndege zinaenda kukali. That is why during the time imene Minister Bright Msaka anali Minister of Energy kunadusa ndege report yache lilipo mpeza kuti report kulibe akubisa malo amene muli ma deposits samaulula because ife zikulatula malo limachita worship ya azungu. So ataona kuti ana wakuukira kuti atenge malo awo timukhumudisa uje ni zungu wa England ndio mimi analowesa po divide and rule ndikumugwira wandale uja kunena kuti ndiwamisana ukamsiya kuzomba kumento pomwe munthu uja kwa mukubaya ndipo ameoja kuyenera kusuma atukulisumira boma kwa mbaya Jackson wa anthu amisala iniyo kukubasani mankhwala aezi pomwe inu simudwala ezi mkoza kuona ngatupirana. You understand? Yes. So wandale ine I want Malawi amvese adziwe wandale si munthu amisala wandale ni munthu wanzeru.